Vanzam le pukpi in bom an kap tikah ziangtin kan kilhim aw ding? Vanzam in bom an thlak tikah humhim awknak hrangah ṭengkhur siseh, a hngetkhohmi beunak a hlan khan in timtuah cia aw. Ṭengkhur kan laih tikah pi 4 asilole pi 5 thuk in laih ding a si ih, a kauhlam cu a sung ih um ding mipum zat tlem in laih ding a si. Leilung ihsin pi 1 hrawng ban na phun ding ih, a tlunah hngetkhoh zetin zanthing na ret hnuah dip sungah leilung ret in a tlunah na khuh ding. A thupi bik cu ziangvek beunak hngetkhoh le himnak a si khalah thlilut suak um thei dingin tuah aw. Ṭul poimawh zualpi ih hman ding sivai, tidai thiangfai in ding, ei in pawl khal ret ṭha cia ding a si. Vanzam ih bom thlakmi le pukpi kahmi ihsin hriam kan tuar tikah in bawm theitu ding pawl an phone number hminsin ding. Na umnak kiangkap ah vanzam aw na theih asile a bur in siseh, mah pakhat lawng siseh, hliakhlai ding a si lo. Kah awknak le bom tla a um lai ah va zoh ih zuk le video zuk lo ding a si. Vanzam in bom an thlak asile a lengah tlansuak hlah, ṭih le thinphang tuk ih um lo ding. Na thinlung thunun aw. Na kiang ihsin a naivai bik humhimnak ah um aw. Beunak ṭha a um lo asile a niamnak hmun na hawl ding. A lenglam ih na um lai a si ahcun thingkung phen a himnak ding bik ah beunak hawl aw. Bom puak a petmi siseh, a siatsuahmi pakhatkhat in na lu a lo ngah lonak dingah na lu kilhim aw. Na hna phit awla na awm in leilung dai lo dingin bok aw. Na kaa malten ang awla na mit sing aw. A cim theimi le siatsuah olmi, a derdaimi beunak pawl hrial aw. Thlalang, sangkate kiangah um hlah. A hngetkhohmi asilole a himnak bik le ṭengkhur pawl ah beunak hawl aw. Vanzam in bom an thlakmi siseh, pukpi an kapmi a reh hnu lawngah na relhnak in suak aw.